Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang mulia dan berbahagia ini kita masih diberikan sihah wal afiah, taufik wal hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat hadir di tempat yang mulia ini dalam rangka melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Selawat dan salam senantiasa kita sampaikan kepada junjungan alam sahibin Nubuwwah war risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarga dan sahabat beliau sekalian yang kami muliakan para ulama Abi Imam dan seluruh pengurus masjid dan wabil khusus para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala umat Islam Baru-baru ini menghadapi satu peristiwa yang sangat mengguncangkan. Ada sebuah peristiwa yang terjadi di sebuah negeri yang jauh dari komunitas umat Islam. Ada seorang ekstremis yang bahkan namanya tidak pantas kita sebut di atas mimbar yang mulia ini. Ekstremis tersebut telah melakukan sebuah tindakan yang melukai yang membuat umat Islam merasa terluka dikarenakan ekstremis tersebut telah melakukan sebuah tindakan yaitu membakar mushaf Al-Qur'an di negeri mereka. Peristiwa tersebut terjadi di depan mata dunia karena perkembangan teknologi yang begitu cepat bahkan bisa disiarkan secara langsung dan semua umat Islam yang memiliki akses terhadap teknologi informasi dapat melihat peristiwa yang sangat biadab tersebut. Peristiwa tersebut menunjukkan adanya permusuhan oleh kalangan kaum kafir, terutama kaum kafir harbi terhadap umat Islam. Adanya gejala yang disebut di dunia sebagai Islamofobia, rasa benci terhadap Islam, itu bukan hanya sesuatu yang bersifat insidentil, tetapi juga merupakan sebuah ajaran yang diajarkan di tempat-tempat pendidikan mereka barangkali sehingga pendidikan itu melahirkan orang-orang yang membenci Islam orang-orang yang membenci kitab suci Islam dan juga mereka yang senantiasa berusaha untuk merendahkan memperolok-olokkan apa yang dipandang suci dan penting di kalangan umat Islam Inilah yang kemudian melahirkan berbagai respon di tengah-tengah komunitas umat Islam di seluruh dunia. Ada umat Islam yang melakukan protes dengan demonstrasi, berkumpul jutaan orang memprotes sikap dan langkah tersebut. Ada juga negara-negara muslim yang mencetak Al-Qur'an seperti Malaysia, mencetak sejuta Al-Qur'an dan kemudian mereka kirim ke negara-negara yang lain terutama ke Eropa. Hadirin sidang jamaah Jumat yang berbahagia Hal tersebut menunjukkan bahwa Sebagai umat Islam Tidak mudah kita hidup dalam zaman yang begitu global hari ini Dulu kita hanya mendengar informasi-informasi terhadap itu Terhadap peristiwa-peristiwa tersebut Tetapi hari ini kita bisa melihat langsung di tayangan-tayangan Yang ada di media-media terhadap peristiwa itu apa yang harus kita ambil hikmahnya dari peristiwa tersebut di kecaman dan rasa marah kita terhadap hal itu? Tentu saja, kita tidak bisa memaafkan tindakan-tindakan itu, tetapi sebagai umat Islam, tentu saja kita harus kembali kepada Al-Quran untuk menjadikan peristiwa tersebut sebagai sebuah momentum kepada kita untuk semakin mencintai Al-Quran. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quran merupakan Al-Kalamunazal Merupakan kitab suci, merupakan kalamullah yang diturunkan kepada Rasulullah Yang disebut sebagai wahyu Proses turunnya Al-Quran itu pun berangsur-angsur dilakukan oleh Allah Melalui Jibril kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Sehingga para ulama tafsir membagi turunnya Al-Quran itu kepada dua klasifikasi. Ada ayat-ayat yang disebut dengan ayatul makiyah atau suratul makiyah. Di mana ayat tersebut diturunkan oleh Allah ketika Nabi berada di Mekah. Atau disebut dengan periode Mekah. Kemudian ada disebut dengan ayatul madaniyah. Ayat-ayat madaniyah yang diturunkan oleh Allah ketika Nabi sudah hijrah dari Mekah ke Madinah. Proses untuk membukukan Al-Quran atau memusahafkan Al-Quran itu butuh waktu yang cukup lama. Pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masih hidup dan masih berada di Mekah, salah satu kertas yang dituliskan Al-Quran di situ adalah disebut dengan Sahifah Fatimah. Sahifah Fatimah ini merupakan lembaran Al-Quran yang ditulis oleh para sahabat yang pada saat itu masih berada di bawah tekanan dan ancaman kaum Quraisy musyrikin Mekah dipegang oleh Fatimah. Fatimah ini adalah merupakan saudara daripada Umar bin Khattab yang pada saat itu Umar bin Khattab belum masuk Islam. Sahifah lembar inilah yang tertulis dalam surat Taha dirampas oleh Sayyidina Umar pada saat itu dan kemudian itulah yang membuat beliau menjadi masuk Islam setelah membaca surah tersebut yang berada di tangan saudari beliau yang bernama Fatimah. Itu sahifah tulisan pertama yang ada di dalam pemusahafan Al-Quran sebelum nanti dimusahafkan menjadi Al-Quran seperti yang kita kenal pada hari ini. Pada periode Madinah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan 65 sahabat untuk menjadi penulis wahyu. Mereka menulis secara sporadis, menulis masing-masing terhadap wahyu yang dibacakan oleh Rasulullah berdasarkan wahyu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada periode Khulafa' Ar-Rasyidin setelah Rasulullah wafat, wahyu terhenti. Tidak ada lagi wahyu karena Rasulullah sebagai sahibul nubuah, sebagai sahibul risalah telah wafat. Maka pada saat itu pertama pada periode Abu Bakar terjadi sebuah peristiwa di mana terjadi perang Yamamah pada saat itu. Perang-perang Yamamah tersebut memakan banyak korban dari para sahabat yang syahid. Oleh karena itu Abu Bakar dan Umar itu merasa khawatir terhadap para penghafal Al-Qur'an yang semakin sedikit. Maka atas dasar dari saran Umar bin Khattab radhiyallahu an kepada Abu Bakar, dilakukanlah pengumpulan terhadap sahifah-sahifah kertas-kertas Al-Quran ataupun tulang-tulang di mana ada tulisan Al-Quran dan wahyu di situ dikumpulkan dan tim tersebut dikepalai oleh salah satu sahabat yang menjadi sekretaris Nabi yang bernama Zaid bin Sabit radhiyallahu an. Hasil kodifikasi itu, hasil pengumpulan tersebut menghasilkan sahifah-sahifah Al-Quran yang berada di bawah pengawasan langsung khalifah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Pada periode Abu Bakar, pada periode Umar bin Khattab radhiyallahu an setelah periode Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, proses pelestarian Al-Qur'an dilakukan dengan pengajaran. Abu Sayyidina Umar mengutus tidak kurang dari 10 sahabat dikirim ke Basrah untuk mengajarkan Al-Quran. Sementara Ibnu Mas'ud Sa salah satu sahabat yang terkemuka dalam bidang Al-Quran itu diutus ke Kufah untuk mengajarkan Al-Quran. Sementara pada periode Utsman bin Affan radhiyallahu an itu dimulailah pengkodifikasian Al-Quran atau yang kita kenal sehari ini sebagai Musahab Utsmani. Pada periode beliau periode Utsman bin Affan radhiyallahu anhu muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Beliau membentuk tim 12. Yang tim tersebut diketuai oleh sekretaris Nabi Zaid bin Sabit yang beliau tersebut kemudian mengetuai tim 12 ini dengan tugas yang sangat berat untuk melakukan sebuah kegiatan ilmiah yaitu melakukan pembukuan Al-Quran seperti yang kita kenal pada hari ini. Dalam proses tersebut kaum muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Syed bin Sabit dan tim 12 tersebut berhasil mengumpulkan dan menulis kembali Al-Quran Yang tersebar dalam berbagai suhuf, dalam berbagai lembar-lembar yang diberada sebelumnya di bawah pengawasan Syedina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Kemudian dijadikalah sebagai mushaf yang seperti kita kenal Saat ini dengan nama mushaf Osmani Selesai daripada pengumpulan itu Dalam sejarah Al-Quran yang ditulis oleh Muhammad Mustafa al azami Dalam buku beliau The History of the Quranic Text Dijelaskan bahawa Setelah Al-Quran yang dikumpulkan itu sudah tersusun sedemikian rupa Maka Said Zaid bin Sabit dan tim 12 itu menyampaikan hasil karya itu di depan sahabat Utsman bin Affan dan di depan para sahabat yang lain untuk dilakukan proses tasuhiyah atau validasi. Inilah juga kemudian menjadi tradisi dalam Islam. Ketika kita mencetak Al-Quran, maka harus ada pentasahihan dari pemerintah, yaitu melalui Kementerian Agama. Sebagaimana Zaid bin Sabit dan tim 12 mentasahihkan Al-Quran tersebut di depan Sayyidina Osman dan para sahabat utama yang lain. Kemudian Al-Quran yang sudah berhenti tasahih tersebut dinyatakan sahih oleh para sahabat. Mushaf tersebut diperbanyak menjadi empat mushaf. Empat mushaf. Ada pendapat yang mengatakan diperbanyak menjadi sembilan mushaf. setelah itu empat mushaf tersebut dalam sejarah kita membaca pertama tetap satu mushaf ditinggalkan di Madinah tetap berada di bawah kekuasaan khalifah mushaf kedua dikirimkan ke Kufah di mana perkembangan Islam sedang sangat maju di sana mushaf ketiga dikirimkan ke Basrah di mana juga menjadi salah satu tempat peradaban Islam tumbuh dan berkembang di kemudian hari Kemudian Musaf yang keempat dikirimkan ke Suriah, ke Damaskus, di mana juga pusat-pusat peradaban Islam sedang tumbuh. Tetapi kaum muslimin yang dirahmati Allah, empat musaf tersebut atau lima musaf atau sembilan musaf tersebut, itu dikirimkan bersama dengan orang yang membacanya. Jadi bukan hanya Al-Quran saja yang dikirim, musafnya saja yang dikirim, tetapi Sayyidina Utsman bin Affan, juga mengirimkan orang yang membaca Al-Quran tersebut hasil tulisan yang disusun oleh Zaid bin Sabit radhiyallahu an bersama dengan sahabat yang lain. Maka diutuslah, diputuskan oleh keputusan Khalifah pada saat itu Zaid bin Sabit menjadi pembaca yang tetap berada di Madinah. Kemudian Abdullah bin Saif dikirimkan ke Mekah bersama dengan Mushaf yang dikirim ke Mekah. Al-Mughirah bin Shihab Bersama dengan musahaf yang dikirimkan ke Suriah, beliau dikirimkan ke Suriah menjadi qari, menjadi pembaca Al-Qur'an di sana. Kemudian ke Basrah dikirim Amir bin Abdul Qais untuk menjadi qari pembaca Al-Qur'an di sana. Sementara Abu Abdurrahman As-Sulami dikirim oleh Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an ke Kufah untuk menjadi pembaca Al-Qur'an di sana. Kenapa hal ini dilakukan oleh Utsman bin Affan radhiyallahu an? Kenapa harus ada pembaca terhadap Al-Qur'an tersebut dari mushaf yang sudah disusun dan sudah ditashih divalidasi oleh sahabat-sahabat utama? Dikarenakan tulisan Al-Qur'an pada saat itu itu tidak seperti yang kita kenal pada hari ini. Tidak ada baris, tidak ada titik, yang ada aja konsonan-konsonan hurufnya saja di mana di situ apabila kita tidak mampu membacanya, kita tidak akan mampu membacanya. Oleh karena itu dikirimkanlah para pembaca ini. Zaid bin Sabit, Abdullah bin Sa'ib, Al-Mughirah bin Syihab, Amir bin Abdul Qais, Abdurrahman As-Sulami menjadi al-qari menjadi pembaca-pembaca bagi mushaf yang dikirimkan oleh Utsman bin Affan radhiyallahu an ke negeri-negeri Islam tersebut. Apabila kita membaca atau melihat penelitian-penelitian yang sekarang sedang berlangsung juga. Saya melihat di media-media gambar-gambar Al-Qur'an yang periode-periode lama itu memang tidak ada barisnya. Memang tidak ada harakatnya, memang tidak ada titiknya dan lain sebagainya. Sehingga wajar sekali apabila Utsman bin Affan radhiyallahu anhu itu mengirimkan para sahabat utama tersebut yang menjadi penghafal-penghafal Al-Quran ini ke negeri-negeri Islam untuk mengajarkan Al-Quran. Dan inilah kemudian menjadi tradisi dalam dakwah Islam. Menjadi tradisi dalam peradaban Islam. Di mana perkembangan Islam juga ditentukan oleh kehadiran Al-Quran di negeri-negeri tersebut. Oleh karena itu kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dengan memahami sejarah pemukuan Al-Qur'an ini Maka mudah-mudahan kita akan semakin mencintai Al-Quran. Apa yang mereka lakukan di Eropa sana, itu harus memangkitkan kita. Harus memicu kita untuk semakin mencintai Al-Quran. Nabi mengatakan, al musahafu gharibun fi mandili qawmin la yakra'u nafih. Mushaf Al-Quran itu akan menjadi sesuatu yang asing. Fi manzili qawmin. Di tengah-tengah kaum. Di tengah-tengah rumah orang. La ra'u nafih yang mereka tidak membacanya. Bayangkan kita menyimpan Al-Qur'an di rumah-rumah kita. Kita memiliki Al-Qur'an dengan cetakan-cetakan terbaik dari negeri-negeri muslim. Tetapi apakah kita membaca Al-Qur'an tersebut di rumah-rumah kita? Sementara di sisi yang lain orang berlomba-lomba ingin menjatuhkan Al-Qur'an dan Al-Qur'an tidak akan pernah jatuh karena perolok-olokkan yang mereka lakukan. Karena Allah mengatakan Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami menurunkan Al-Qur'an dan kami pasti memelihara Al-Qur'an tersebut. Oleh karena itu kaum muslimin sedang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dengan memahami historis tersebut, memahami tarikh tersebut, memahami sejarah terhadap Al-Qur'an tersebut Maka mudah-mudahan kaum muslimin dimanapun berada, terutama yang berada dalam jamaah Jumat pada hari ini, meniatkan dirinya semakin mencintai Al-Quran dan pulang menjadikan Al-Quran sebagai bacaan dan pedoman dalam kehidupan kita sebagai umat Islam. Demikian tosiah singkat saya pada hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya sebelum kita masuk kepada rukun dua Al-Khutbah.